Helo bawb, sut ydych chi gyd yn teimlo? Dach chi'n barod amdani unwaith eto? Ffwrdd â ni. Da ni am ddechrau unwaith eto wrthos yma efo'r gwddw. Ond y lle mynd fyny ac i lawr, da ni am weithio ar ochr, nôl i'r canol a'r ochr arall. Bwysig cymryd yn amser efo symudiad fel yma. Nôl i'r canol a wedyn i'r cyfeiriad arall. Da iawn chi. I'r chwith. Ag i'r dde. Da iawn. Jyst ysgwydd bob dim allan. Lyfli. Reit, y breichia yma rwan. Da chi'n ista'n gyffyrddus, ond da ni'n weithio'r ddwy fraich yr un amser os yn bosib. Da ni'n weithio i fyny, rhyw hanner ffordd, o'r llinell efo'r ysgwyddau, nôl i lawr. Weithio fyny, a nôl i lawr. Mor syml â hynny. Anadlu fewn, ac allan. Da iawn chi. Bron iawn yna, un bach eto. Da iawn chi. Reit, nesa, da ni am weithio'r traed, y ddwy ffer. Da ni am godi un goes. Os dim yn bosib i chadw hynna, defnyddiwch y dwylo i gadw hi yna. Am chydig eiliadau, da ni am droi un ffordd, a wedyn y llall. Symudiadau bach fel yma mynd i helpu yn siŵr fod y gwaed yn mynd at fodi'ch traed. A wedyn seibiant bach a codi'r ochr arall. Does dim rhaid codi yn rhy uchel. Digon o le i droi. Ag y ffordd arall. Da iawn chi. Unwaith eto ar y ddwy ochr. Fo, a gorffan efo'r chwith. Ag i lawr. Reita, ar yn traed rwan. Symudiad chydig bach yn wahanol. Felly fyny, dwi am symud i ochr y gadar, ochr y soffa, jyst fel bod gen i rhywbeth i afal yno fo. A'r oll dwi'n mynd i wneud, os mae hyn yn bosib, ydy cydbwysedd ar un goes. Jyst, fatha bod chi'n cicio pel, rhyw fymryn bach. Does dim angen gwneud yn gyflym, does dim angen mynd yn rhy uchel. Mond bod y goes yn swingio rhyw fymryn bach. Cofiwch, os di hyn ddim yn gyffyrddus, peidiwch â gwneud. A seibiant bach. A wedyn, na i symud i'r ochr arall. A gweithio y goes arall. Nwch chi sylwi, mae dipyn o'r bwysau ar yr ochr dde, ond hefyd, mae gwneud yn siŵr bod chi'n gafal yn rhywbeth. Mynd i fod yn help mawr. Ar y deg. 5 punud bach eto. Da iawn chi. Hynna chydig bach yn wahanol, doedd? Da ni am aros ar yn traed ar gyfer y symudiad ola. Da ni am weithio fel bod ni'n cerdded, fel bod ni'n martsio. Dwi eisiau gweld y coesa a'r breichiau'n gweithio yr un amser. Ffwrdd â ni ta. Nw'n ni ddechrau digon ar y deg. Yn gobeithio nw'n ni gyflymu fel da ni'n mynd ymlaen. Da iawn chi. Rhyw 15 eiliad o waith rwan. Codi'r penglinia mor uchel a sy'n bosib ac yn gyffyrddus. Dwi'n dechrau cyflymu rwan. 5 eiliad i fynd. 2, 1. Dyna ni. Hynna chydig bach yn wahanol, doedd, ond sesiwn arall wedi gwblhau. Pawb wedi gweithio'n galed unwaith eto. Hei, da iawn chi bawb.